No nii, aga teeme siis selle sissejuhatuse otsa ka. Ma juba kaotsin selle õige akna ära. No nii. Oota, kellel on ruumis mingisugune turbiin töötab kuskil? Eerikul on turbiin. Eerikul on turbiin. Ma ei saa sellega midagi teha. Vaikseim tuba siin. Keere lihtsalt mikrit vaiksemaks ja võetakse postis ära. Aga kuidas kas ma ise saan siin midagi keerata ka ei saa ju väga? Ei saa, sa saad ainult mute panna, see on ainuke variant, et aga läks vaiksemaks? No jah, ongi, kui mikrit natuke allapoole, jah? Ja, siis on veidi vaiksemaks. Veidi läks. Päris huvitav. Tere taas Algorütmi lainele, kuulad meie 342 episoodi, mille toovad sinuni LHV, Nortal ja Codeborn. Mina olen Priit Liivak ja minuga tänast episoodi vedamas nii Eerik Jügi kui Martin Kapp. Täna räägime e-residentsusest ja tehisaru agentidele isikukoodide jagamisest, et hästi selline kuum ja põletav teema. Külas on e-residentsuse juht ja ettevõtluse innovatsiooni sihtasutuse juhatuse liige Liina Vahtras. Tere Liina! Tere Priit! Viimati käisid meil külas oktoobris, kes tahab otsida üles, et siis rääkisime ka e-residentsusest ja täna on siis selline mõtteline järg sellele episoodile, kus siis vahepeal on 1,2 juhtunud. Kusjuures ma mõtlen, et see oktoober oli mitte eelmine aasta, vaid üle-eelmine aasta. Äkki oli, ja, sest et siis oli isegi rohkem kui aasta tagasi. No nii, siis on ikka õige palju juhtunud vahepeal on ju. Jaa. Aga mis seisus täna e-residentsus on siis? Mis selle 1,5 aastaga juhtunud on siis? Ja, no meil on tegelikult päris mõnusalt sellist, ütleme, meie jaoks väga olemuslikku progressi. Just siis, ütleme, räägime sellest kasutajateekonnast, et kui e-residentsus on olnud ju sellest loomise hetkest saati, mis on siis 2014 detsembris, varsti juba peaaegu 12 aastat tagasi, täpselt samasugune kasutajateekond, et aplikeerud, sa teed oma taotluse, ootad taustakontrolli, siis ootad kaardi tulemist, siis aktiveerid ja siis lähed edasi ettevõtet looma. Ja seal me ei ole suutnud muud muudatust esile kutsuda kui siis seda, et neid kaartide väljastamise kohtasid oleks rohkem, ehk siis me oleme saanud kokkuleppe Välisministeeriumiga, saanud kokkuleppe Politsei- ja Piirivalveametiga, et nad teevad vahetevahel teatud meile olulistesse riikidesse selliseid konsulaar- või väljastusmissioone. Nii et lihtsalt, et mitmekesistada seda, et meil ei ole igas riigis saatkondasid. Ja siis nüüd keegi PPA töötaja võtab paki ID-kaarte kaasa või need e-residentide ID-kaarte ja siis lendab kuskile uhkesse kohta, kus meil saatkonda pole. Täpselt nii ta ongi, et veel on inimese kohta kohvri arv piiratud ja kui palju ta saab, ühesõnaga see on väga tehniline kõik, eks ju, need on ikkagi dokumendid ja see ruumide, mis seal täpselt olema peab, et ma seda nüüd niimoodi peast kohe sulle ette ei vurista, aga et see on väga, väga tehniline, väga, väga spetsiifiline ja ei ole eriti hästi skaleeritav, eks ju. Nii et see on see, mida me oleme siiani siis teinud ja samal ajal siis kogu aeg püüdnud leida teed sinna kaardivabaduseni, et hetkel meil see plastik piirab ja siin ongi nagu ka ütleme, et see meie turunduslik sõnum või meie üleskutse on ju tegelikult välismaalasele, tule loo Eestis ettevõtte, sa saad seda teha 15 minutiga. E-resident tegelikult saab seda teha 2 kuud pluss 15 minutit, eks ju. See on selline optimistlik väljavaade, et keskmine nagu taotluse esitamisest kaardi kätte saamiseni on 64 päeva ja tegelikult me ei püsi siin konkurentsis ei Delaware'i, UK-ga, Iirimaaga, Singapuriga, et nad kõike seda saavad teha kiiremini, et me oleme endiselt konkurentsis loomulikult seetõttu, et meil on 100% digitaalne riik ja et me saame neid, ütleme see edasine tegutsemine juhul, kui ta juba on meid valinud, meiega koos edasi tegutseb, siis see on täiesti digitaalne, eks ju, et see on meie eelis endiselt. Ja see kokkupuutepunkt ühel ettevõtte omanikul ei ole väga lai, et on nagu äriregister ja maksuamet on ju, et pangad ka, sa käid ikkagi pangas ja ütleme, et tegelikult nagu see kogu see ökosüsteem seal ümber on ju, et ma ei tea, telekomi mingisugused teemad, ikkagi nagu allkirjastamised on ju, ma ei tea, ma nüüd enam ei mäleta, kas ma seda sama näidet siin olen toonud, aga et kui ma töötasin enne e-residentsust Tuumas, on siis üks Eesti
ettevõtte Tuum, eks ju, kes teeb pankadele selliseid moodullahendusi, et nende siis nõukogu, investoritest koosnev nõukogu, nad ei olnud neid välismaalastest liikmeid teinud e-residentideks ja seal ma mäletan, et kuidas ma ajasin taga seda, et tahtsime vist liigutada ühe founderi umbes nõukogust juhatusse ja vastupidi, ühesõnaga mingisuguse sellise ülilihtse liigutuse tahtsime teha ja selleks, eks ju, me koostasime bürooga dokumendi, siis ma saatsin nendele välismaalastele dokumendi, siis ma ajasin neid taga, palun printige välja ja allkirjastage, siis nad ei leidnud printerit, siis ühesõnaga see kõik, mis muidu meil oleks võtnud mingisugune 12 minutit, võttis nendega 2 kuud, et see dokument ka nagu kõik meieni jõuaks ja nii edasi, on ju. Nii et seda tüüpi neid inimesi on tegelikult palju, et kes siis allkirjastamiseks ja erinevateks sellisteks tehinguteks e-residentsust kasutavad. Nii et ühesõnaga, et me tegelikult oleme tahtnud seda paremaks muuta, kiiremaks, mugavamaks ja meie eeldus on, et meie kasv on ka seal lukus. Et meil oli, ütleme, viimased ma nüüd ei räägi eelmisest aastast, kus oli kasv hästi suur ja ka sel aastal, kus meil on väga head kasvunumbrid, aga eelnevalt on olnud nii, et e-residentsus kasvab aastas selline optimistlikult kuni 10%, ütleme uued e-residendid või loodavad ettevõtted ja tegelikult realistlikumalt kasvasime seal niimoodi 6, 7, 8, oleme täitsa rõõmsad selle kasvu üle, eks ju. Ja seda on jällegi tundub vähe või tahaks rohkem, eks ju, et ja me arvame, et meie kasv on seal kinni. Nüüd me oleme ka muidugi näinud, et teatud selliste turunduslike sammudega on võimalik ikkagi seda kasvu sealt selle 10% pealt ülespoole nihutada. Me oleme saanud 20, üle 20% kasvu ettevõtete loomise kontekstis sel aastal, kui me võtame siis year on year, ehk siis nagu täpselt eelmise aastaga võrreldes on lausa 40% kasvu, et me näeme, et mingisugused turunduslikud tegevused siiski veel annavad efekti, aga me arvame, et kui me saame selle nagu takistuse teelt, et see teekond ei oleks nii pikk, et siis meil on potentsiaal suurem. Ja ma nüüd veel lõpetan oma monoloogi sellega, et meil on üks Tartu Ülikooli magistritöö, mis uuris siis seda, et mida kiiremini e-resident saab alustada ettevõtlusega, või ütleme, mida kiiremini ta saab oma kaardi kätte, seda suurema tõenäosusega ta alustab ettevõtlusega. Mida pikemalt see aega võtab, seda väiksem on tõenäosus. Ja nüüd nende samade ja pluss siis see data, mis meil endal on näha, me oleme välja arvutanud, et juhul, kui see kaardi kättesaamise teekonda ei ole või kui see oleks 2 kuu võrra, tähendab 2 kuult 2 nädalale tõmmatud, siis meil oleks iga see võidetud päev annaks 20 uut ettevõtet Eestile. Ja pole paha, ja tegelikult täna on ju juba niimoodi, et me oleme siin pikalt rääkinud, et iga 5 ettevõte on loodud e-residendi poolt, eelmisel aastal loodi neid üle 5600, ehk et tegelikult on juba 4, midagi, eks ju, et ma praegu seda koma ei julge siin eetris välja öelda, aga et ta on juba nagu läinud kõrgemaks, sest et kasv on päris suur üle aegade kõrgeim. Nii et ütleme, et see on siis see, miks me seda teeme, et seda kaarti enam ei oleks. Aga meenuta palun see 2 kuud praegu, et kuhu see põhiliselt kaob, see on seadusandlusega, see ei ole ju seotud sellega, et lihtsalt keegi läheb sinna missioonile koos nende kaartidega, aga pigem ka tavalisel juhul, kui see antakse kuskil välja, on ju. Jah, no see on niimoodi, et kõigepealt, kui ta alustab seda täitmist, see on hästi põhjalik küsitlus, seal küsitakse CV-d, mis su kavatsused on, kuidas sa kavatsed panustada Eesti majandusse, kultuuri, haridusse, kuni selleni, et loete oma pangakontod ja loete oma sotsiaalmeediakontod ja siis vastavalt siis PPA küsib veel juurde, nii et see background või see taustauuringu aeg on nädal kuni 2 nädalat võib olla, sõltuvalt mis riigist inimene pärit on, kui on Euroopa Liidus, siis loomulikult meil on hästi lihtne, kiirem kontrollida tema tausta kuskilt kaugemalt, siis vahel me palume teha, ma ei tea, videokõne või veel küsime juurde küsimusi, eks ju. Nüüd sealt kaardi trükkimine iseenesest ei võta väga kaua, see võtab 3-4 päeva, siis on kaart valmis. Aga nüüd siis sõltub, et millisesse saatkonda ta selle endale saatis
Ehk see diplomaatilise postiga hakkab see kaart siis rändama sinna saatkonda ja nüüd see inimene peab uuesti siis ka saatkonnaga veel kokku leppima, et millal ta tuleb sellele järele, vahel võib olla, et ta peab veel reisima, no näiteks Lõuna-Ameerikas meil ei ole olnud, me oleme teinud nüüd neid väljastusmissioone natukene, aga seal ei ole ju saatkond olnud siiani, varsti nüüd Brasiilias avatakse, nemad on pidanud sõitma Washingtoni või New Yorki, et New Yorki ka praegu enam ei ole, on ainult Washington, ehk siis et see aeg ka veel ja seetõttu osadel võtab sest nii palju aega, seetõttu on see keskmine meil 64 päeva, on ju. Et jah, on neid, kes Euroopa Liidus saavad üsna kiiresti kätte ja saavad tegutsema hakata, pluss meil on üks selline ka fast tracki tüüpi selline initsiatiiv, et kui me teame kedagi, kes on, kellel ongi, tal on päris äri ja ta on juba rääkinud erinevate Eesti riigi osapooltega, eks ju, et siis me saame seda protsessi natukene kiirendada koostöös PPA-ga, et me niimoodi saame lükata neid, kes vajavad kiiremini ja kellel on juba täiesti toimiv äri, et ta ei ole selline täiesti soloprenöör, kes üksinda alustab, on ju. VIP-teenus ühesõnaga. Jah. Aga enne sa mainisid, et me oleme ikkagi aegsemad kui näiteks Singapur, on ju. Mis siis nemad teistmoodi teevad, mis siis meie peaks teistmoodi tegema hakkama? Et me kiiremaks tegelikult see, ütleme niimoodi, et see ettevõtte alustamine ei ole ju nii keeruline, on ju, aga kuna meil on, meie anname ju välja sisuliselt ikkagi dokumendi, et ta on natuke teistmoodi, et ega tegelikult ütleme, kui praegu reisiks Singapurist keegi Eestisse, läheks, astuks notari uksest sisse, ütles, ma tahan ettevõtet luua, ta saab selle kohe teha. Me ei uuri tausta, mitte midagi, et ta lihtsalt tõendatakse isikusamasuse, eks ju, ja ta võib ettevõtte luua Eestis, on ju, et mingisugust keeldu pole. Nüüd lihtsalt see, et e-residentsuse kaudu, kuna me oleme loonud sellise instrumendi, mis võimaldab seda teha kaugjuhtimisel ükskõik kust, eks ükskõik millal, on ju, siis seetõttu me vajame rohkem informatsiooni ja et me see digitaalne jalajälg oleks nagu tugevam, eks ju. Nii et ja vaata, nagu ma ütlesin alguses ka, et meie konkurentsi eelis on selles, et edaspidi sa saad kõike ikkagi endiselt teha digitaalselt, et paljud riigid ongi nii, et nad selle ettevõtte loomise sammu on ära teinud, aga sealt edasi jääb juba mingisugune selline, ütleme, et mingiks tehinguks sa pead ikkagi kohale tulema või sa pead ikkagi notarites käima ja nii edasi, on ju. Et siin nagu täpse spetsiifika Singapuriga võrdluses ma jään võlgu praegu. Kunagi oli sees ka see sõrmejälje tuvastus või sõrmejälje hõive seal saatkondades, eks. Kas see on endiselt sees? See on endiselt sees, aga nüüd see ongi... Eelmine kord me rääkisime ka sellest, et kuidas seda siis nüüd võiks telefonidega teha, et telefonikaameraga sõrmejälge hõivata. Just. See ongi nüüd, ütleme, see on nüüd üks projekt, mis on meil, sisuliselt, sa Eerik oled õigel teel, et see ei ole nii, et ma vajutan ekraani peal kuhugi, vaid et ma ikkagi teengi pildi, et see on see, kuidas see tehniliselt siis välja töötatakse või lahendatakse. Ühesõnaga see kaugtuvastuse projekt on siis meil hetkel, seda hangib meie rahastusega, aga hangib SMIT. See oli hästi pikk hankeperiood, läbirääkimistega hange, mis tähendab siis seda, et me tellijana ise oleksime targemad, kui me alguses arvame, et me oleme. Ehk siis selline hästi pikk protsess. Ja võitja leidsime, töö käib ja tegelikult ongi niimoodi, et 2027 minu teada vist, et nagu 1. märts peaks olema, tõesti selle esimese kvartaliga peaks olema tehtud ja peaks olema võimalik seda päriselt niimoodi laivis puutuda. Aga kuidas see siis edaspidi välja näeb, ongi nii, et see inimene, kui ta praegu ka teeb avaldust, et siis ta täidab selle vormi ära ja siis tegelikult on palve, et ta teeks pildi dokumentidest ja endast ka siin on ju, ja see on jube keeruline, see süsteem saadab kogu tagasi ja sealt me saame hästi palju selliseid, kus inimesed loobuvad, sest et nad on umbes need, kulge, see ei ole võimalik, on ju. Et nüüd siis see kaugtuvastus hõive äpp, mida me välja töötame, võtab su enda biomeetria, sõrmejälje pildiga, eks ju, ja ma ei tea, kas te olete hiljuti teinud Suurbritanniasse reisinud, kas te olete seda nende etat teinud, et paned telefoni vastu seda oma biomeetrilist passi ja siis ta loeb sealt ise ära, eks, et meil tuleb sama asi, et tegelikult ütleme, et e-residentsuse kontekstis me edaspidi selle lahendusega piirame teatud riike enda jaoks,
Need, kus ei ole täna biomeetrilisi passe, sinna me e-residentsust edaspidi ei väljasta, kuni neil ei ole biomeetrilisi passe. Et see on see selline väike kaotus, mille me oleme nõus sisse võtma selle nimel, et suurem hulk saaks seda asja kiiremini kasutada. Nii et biomeetrilise passi olemasolu on eeldus. Ja ta teeb siis, ütleme, avalduse täitest, tuvastab ennast ja siis, kui ta siis saab PPA-lt selle vastuse, et te olete tere tulemast, te olete Eesti e-resident, siis ta peaks ennast uuesti kaugtuvastama ja ideaalis siis ta edaspidi enam ei lähegi mitte kuhugi kohale. Et ta teeb selle sama hõive äpiga ära ja siis, kui meil enam kaarte ei ole, ehk siis kui läheb läbi seaduse muudatus, mis on hetkel läbinud esimese lugemise. Nüüd vahepeal Riigikogu koos ei käi ja sügisest alates siis loodame, et saab siis teise ja kolmanda lugemise ka ära teha ja siis saame minna hankesse, ehk et me edaspidi e-residentsuse nagu kaardi asemel me hangime lahendust, elektroonilist digilahendust ja seda hetkel pakub ainsana siis SK Solutions ehk siis Smart ID. See oli ka üks selline oluline, ütleme, me päris pikalt, ütleme, ma ei tee nalja, aasta aega rääkisime läbi Siseministeeriumi, RIA, SMIT-iga, et just see sama, kuna on ka tulemas digikukkur varsti, eks ju, aga varsti, et siis see palve, et teenusepakkujatele ei tekiks neid tohutu hulk neid erinevaid uusi lahendusi, eks ju, et läheks seda sama lahendust, mis meil juba on, ehk siis Smart ID sisse logimine, et keegi ei pea tegema uut akent, mingit uut, eks ju, arendust, on ju, et see oleks just ka teenusepakkujatele lihtne lahendada. Et siis, ehk siis e-resident siis sisuliselt teeb selle tuvastuse ära ja siis tegelikult ka Smart ID kontekstis ta peab ennast taaskord uuesti veel kord Smart ID äpi kaudu ka tuvastama ja siis ta saab selle aktiveerida. Ja siis me loodame, et siis on see kogu protsess 2 nädalat. Minu esimene mõte oligi, et miks me nüüd hakkame uut äppi tegema, aga tundub, et kui see Smart ID-ga liidestatakse, et see on päris põnev, et aga ta on, ütleme niimoodi, et see on ikkagi dokument, et ta ei ole, see õigus ja see nagu kombineeritult on nagu justkui isikut tõendav dokument, mida me väljastame e-residendile, ta ei ole nagu reisidokument ega ta ei anna sulle mingit staatust. Ta ei ole kunagi olnudki reisidokumenti. Samas nagu, et e-residendid saavad siis esimesena selle luksuse, et neil ei olegi plastkaarti, et Eesti kodanikel on vaja seda ID-kaarti selleks, et Smart ID saada. Oota, aga ma just tahtsingi küsida, et kuidas see on nagu seotud sellega, mis meil nüüd 1. juuli läks nüüd, eks ole, et ma võin võtta nüüd Eesti äpist ja näidata oma seda ID-kaarti, eks ole? Jaa, sa võid, ühesõnaga see, et sa saad ennast niimoodi, et sa ei pea enam dokumenti kaasas kandma, minust on super äge ja me sellest tegelikult täna seesama seaduse muudatus, mis võimaldab meil kaardivabadus, selle hulgas on ka riigi asutustele kohustuslik aktsepteerida seda dokumenti. Et see on nagu ka väga oluline just digimuudatus, mille nad lisasid ja ma arvan, et see on väga õige ja vajalik. Et nad peavad aktsepteerima seda, kui see nagu, et ma ei tea, politseile ja kuskil iganes, eks ju, et aga see nüüd hetkel ei ole, nüüd ei puuduta erasektorit, on ju, et praegu ma ikkagi käin ka endal seal telefoni vahel on ID-kaart, et käin niimoodi ringi, on ju. See, et me tabasime ikkagi seal viimasel hetkel, me kirjutasime hankesse sisse selle, et juhul kui see on hea ja töötav lahendus sellele väiksemale grupile inimestest, kes on e-residendid, et siis võib seda laiendada kõikidele. Nii et meie optimistlik ja suur lootus ja ootus on, et tegelikult kui me selle ilusti on, seal on ütleme teatav testperiood, mil PPA ütleb, et nad soovivad siiski, et nad saavad nii-öelda testida, nad saavad ka öelda, et siin on midagi valesti või et ei ole nende jaoks piisavalt ütleme sellise turvalisuse tasemega, et siis me lükkame selle tagasi või laseme parendusi teha, aga kui kõik töötab hästi ja me oleme rahul sellega, siis edaspidi me ei pea ise ka enam minema PPA-s iga, ma ei tea, see on mingi 10 aasta tagant vist, kui me peab sõrmejälge uuendamas käima, eks ju, et siis enam ei pea minema. Nii et nii palju lootust on, et siis me saame ise seda ka kasutada. Tegelikult siin on üks potentsiaal ju veel, eks ole, et võtame nüüd, kui me nüüd võtame ainult Eesti riigis, eks kui selline funktsionaalsus on olemas kaugelt teha, see ju annab ka nagu teeb palju mugavamaks elu osadele gruppidele meil siin sees, eks ole. Et kui sa mõtled inimesed, kellel näiteks on mingi siuke tugev
füüsiline puue, vaimne puue, kellel ka tegelikult ikkagi dokumenti peab olema, on ju. Kuidas nad seda praegu teevad, ma isegi tegelikult, ma just hakkas mõtlema, ma ei tea, kas keegi peab nad kohale viima kuskile, et need pildid teha, et need sõrmejäljed võtta, et et see on ju et mega nagu hea uuendus tegelikult ka osadele gruppidele meil siin samas Eestis sees. Jah, ei, see meie suur lootus tõesti on jah, et oligi, et alguses me lihtsalt mõtlesime, et äkki me saame sellise kaugtuvastuslahenduse kas või korduvtaotlejatele, et e-residentsuse korduvtaotlejatele, et nad on ühe korra selle protsessi juba läbi teinud, on ju, aga tänaseks me näeme, et just see hankeprotsessis läbirääkimistega hankeliik, läbirääkimiste dialoog, niimoodi on see õige nimetus, et me nägime, et me saime ise targemaks, just hankijana ka, et me oskasime, et seal need konsultatsioonid nende ettevõtetega aitasid meid ise olla targemad tellijad ja nii, et tõesti, igas mõttes ma tean, et tehniliste arendustega võib juhtuda erinevaid asju, aga väga loodame, et kõik see on hästi keeruline nagu valdkond nagunii, sest ma mäletan, kui me eelmine kord rääkisime, see oligi küsitavus nagu ka selles, et mis kvaliteediga need pildid tulevad, et kas see hõive tase on nagu sama detailne ikkagi, ja siis see juba taandub nagu tervele hunnikule standarditele, et mis tulevad ka nagu Euroopa poole pealt, mitte ainult nagu ei ole Eesti otsustada, et mis need protsessid on, mida tehakse läbi selleks, et ühte dokumenti väljastada. Ja, see tõttu ongi ka väga oluline, et seda just SMIT teeb, eks ju, et see ongi nagu ikkagi nende selles mõttes lahendus on ju, mida edaspidi hakkab Politsei- ja Piirivalveamet kasutama, nii et see tõttu nad kõik need standardid ja need on seal kindlasti arvesse võetud ja projektis niimoodi, et meie oleme ikkagi selline promotion agency ja me tahame lükata neid arendusi, eks ju, ulmeliselt on ju võib-olla vahelgi, eks, et siis meid tuuakse maa peale tagasi, niimoodi. Mina tahaks ka, et see kiiremini juhtuks, et meil on nüüd AI, et miks ei saa siis nagu kõik asjad pidid 10x kiiremaks minema ja siis need ei... Aga see ju ei tohiks olla midagi nagu unikaalset, et sõrmejäljed võib-olla välja arvata, aga need pangad ja veel paljud ettevõtted ju kasutavad seda, et näitad oma nägu ja keera paremale vasakule, näita oma dokumenti eest tagant, et see ju, neid teenusepakkujaid on ju mitmeid, et aga kas, ja need on ju samamoodi, et sa saad pangakonto ju sellega avada nagu, et... aga võt, see ongi see, me oleme riik on ju ja et me ei saa näiteks minna, et see on hea lahendus, hakkame seda kasutama, et me lähme hankesse, et me ütleme niimoodi, et see kaardivabaduse lahenduse osas ma olen ise ka jälle nagu hästi tänulik MKM-ile, Riiale, kes meid niimoodi sudisid selles suunas, et me hakkasime ka kuidagi, et me peame ise midagi hakkama siin lahendama, et ise arendama, on ju. Ja et see selline tegelikult tõesti tänulik neile, et nad kuidagi, et kuulge, et äkki on mingi olemasolev lahendus, mille saab kuidagi nagu modifitseeritult kasutusele võtta ja hetkel tundub, et on ju, et enne kunagi, kui on valmis, ei saa tegelikult täitsa 100% kindlusega väita, et kõik see nii juhtub, on ju. Et jah, sama, et Veriff ju teeb seda, eks ju, ma ei tea, ühesõnaga, et aga see ongi erasektoris rohkem levinud kui riikide hulgas, sest ka näiteks hiljuti sattusin ühe Austria ministriga vestlema, kellele tuli suureks üllatuseks, et üldse sellised tehnoloogiad on olemas, et ka ja me ei rääkinud sõrmejälje püüdmisest siin, mis on juba nagu detailsem, et nende siis ühesõnaga teemaks oli siis, et kui sa oled kaotanud ligipääsu enda identiteedile, et kuidas seda nagu taastada. Ja seal tegelikult piisab sul vähemast, kui sul ei ole vaja uuesti sõrmejälge anda, eks sul on vaja see isikusamasust kontrollida ära. Ja piisaks tegelikult sellest NFC-st, kus on väga põnev andmestik muide peal. Seal on nagu erinevate tasemetega siis krüpteeritud nii see biomeetria info kui siis ka pildi info ja siis need andmed, mida sa seal dokumendi peal näed. Ja nad on erineva tasemega just sellepärast, et igaüks ei saa sellele biomeetriale ligi. Et sul ongi vaja nagu sisuliselt, ma ei tea, tolli või piirikontrolli mingeid õigusi, et siis sa näed nagu seda biomeetria andmestikku saad dekrüpteerida. Või et kes üldse nagu sellele pildile ligi saab, et võrrelda. Et see on ka nagu, sa pead olema siis verifitseeritud trust service provider, et igaüks seda pilti ka minu arust kätte ei saa. Et sul on ikkagi nagu erinevad
kaitsemeetmed siis sellele andmestikule ka seal peal, et aga see on kihvt maailm, et ühesõnaga siin on mingisugune bürokraatia nagu selles osas ka veel sees, et sa üldse neid andmeid kasutada saaksid. Jah, ja tegelikult selle sama see kaugtuvast, ütleme, see on jälle siuke nüansi koht, aga samas selline kommunikatsiooni ja turundusinimesena kohe hea meelega korjan üles, et meile teadaolevalt ongi see, et näiteks no kas või see, et sa sellise hõive äpiga loed andmeid dokumendi pealt, jah, viisade kontekstis seda kasutavad riigid, aga meile teadaolevalt ükski riik veel, ütleme, dokumendi väljastamist sellisel moel ei tee. Mistõttu meile annaks jälle olla, et et okei, mingi asja me oleme jälle nagu esimesena nii-öelda ära teinud, aga need on need väiksed asjad, mis mina kuskilt üles korjan, et saaks nagu seda lugu ka paremini müüa. Kui ma seda UK, seda reisidokumendi või seda reisiõiguse ETA taotlemist mäletan õigesti, siis nemad ka nagu eeltäitsid vormi sellega, et ma ikkagi nagu lõpuks pean nagu kinnitama need andmed või saan võimalus enda nime muuta selle. Et see on lihtsalt nagu andmete eeltäitmise meetod nende vaatest. Ja kogu see makse teostamine, see kõik mingi 19 poundi käis, tõesti see võttis mingisugune 4 minutit kokku ja poole tunniga tuli vastus. Aga mida neil ei ole teada, on see, et kui sa lähed seda uuesti tegema, siis nad ei ütle, et sul on kehtiv ETA olemas. Nad võtavad lahkesti järgmised 19 poundi vastu ja teevad selle uue. Et mina olen ühe korra niimoodi 2 korda järjest. Ta kestab mitu aastat, aga olen õnnestunud mitu tükki saada. Ja, nii et, aga jah, ma ütlen, et need 2 muudatust ongi, et väga põneva e-residentsuse kontekstis just vaadata, et kuhu see kasv võib minna, eks ju. Ja siis ongi nii, et ütleme, et juhul, kui see kasv on tõesti märkimisväärne, siis me peame mõtlema selle peale, et kuidas me automatiseerime natukene ära seda taustakontrolli otsa, eks ju, sest et täna on seal päris inimesed, kes teevad tööd ja kui see kasv on nüüd nagu hästi suur, et siis et kas me jälle, et kas inimesi juurde või siis, et äkki me mingisugused osad mingitele riikidele saame natukene lihtsustada, eks ju, et ütleme, et seal ma ei tea, Euroopa Liidu kodanikud, kui nemad soovivad e-residentsust, siis nad jooksevad, liigutatakse mingisse fast tracki, kus nagu esimesed kontrollid tehakse automaatselt ära ja siis edasi liigub ta inimesele, eks ju, et me turvalisuses kindlasti ei taha järele anda kõikidele kuulajatele. Palju seal üldse see jaotus Euroopa Liit versus muu maailma kodanikud, et paljud eurooplased tahavad seda asja saada üldse, kas nende jaoks on seal palju väärtust? Ja meil on tegelikult 50%, et see on siin täitsa, ma olen 3 aastat selle programmi juures töötanud ja ta on siin ikkagi 48 pealt 50 peale nüüd juba liikunud, et see sama ikkagi see kiirus, lihtsus, mugavus, digitaalsus ja odavus, ikkagi kõige nagu nii-öelda jooksutamine on ka Euroopa Liidu just siis need suurte liikmesriikide kodanikele nii ahvatlev, et nad kasutavad seda. Et põhiliselt on meil siis Hispaania, Saksamaa, siis nüüd Itaalia, Prantsusmaa suures kasvus, UK-ga on meil selline justkui kõik parameetrid on täidetud, et nad on ju edasi, ei ole nemad kardavad üldse identiteeti, nad ei taha nagu kellelegi taevas hoia ära anda. Aga meil on väike kahtlustus ka selle osas, et kui nemad kaaluvad, eks ju, et Euroopa Liit, et siis nad ikkagi liiguvad pigem Iirimaale, et selles mõttes see on meie väike selline kahtlustus, et sealt me ei ole saanud selliseid väga suuri kasvunumbreid, kuigi ta on stabiilselt ja niimoodi mõnusalt nagu ikkagi kasvab, aga et näiteks jah, just nimelt siis Prantsusmaa, Itaalia viimased aastad, tõesti seal 40% ja muidugi üks turg, mis on siis hetkel meeletus kasvus, on Ukraina, et Ukraina on meil nii-öelda nagu valiteeritud turg naguni, aga seal me muidugi ei saa teha nii palju selliseid turundustegevusi kui teistes riikides, et lihtsalt üritusi ei toimu, me ei saa sinna kohale minna nii sellisel moel ja määral, nagu me tahaksime, aga nad on ilmselt saanud selle teadmise ja väga tugevalt kasvavad ja nende puhul see nii-öelda, me vaatame seda konversiooni ka, et ütleme, et tuleb ettevõtjaks,
või tähendab, vabandust, tuleb e-residendiks ja kui suure tõenäosusega, millal ta selle ettevõtte loob. Ja ukrainlaste puhul just see on kõrgem, sest et nad tulevad konkreetse sihiga, on ju, luua ettevõtte ja siis, ja mis me veel ka vaatasime natukene sisse, kuigi see kaitsetööstust on keeruline niimoodi, see koodialus, MTAK-i koodialusel seda nii hästi kätte ei saa. Seda on raske tuvastada. Aga sellegipoolest me arvasime, et äkki on nagu just kaitsetööstuse ettevõtted, aga tegelikult ikkagi vaatame, et see Ukraina IT-sektor on nagu sellises nagu paranevaid märke näitav, et ikkagi oleme sellise oma nii-öelda core kliendi juures ikkagi, et meil on programmeerimine, igasugused IT-konsultatsioonid, mingid äri- ja juhtimiskonsultatsioonid ka, aga ikkagi see IT on meil meie selline põhiäri, et kes tulevad. Nii, aga enne kui meil päriselt aega otsa saab, ma tahaks räägime AI residentsusest ka siis. Agentide residentsusest, et võiks ju ka siis agendid olla sarnases süsteemis, isikukoodidest on siin kõvasti räägitud, ma saan aru ka, et kogu see agentide teema natukene lükati ka e-residentsuse tiimi õlgadele või lauale. Ma ei tea, kas lükati või võtsite ise, et kumba pidi see käis, et ja mis siis sellest saab? Jaa, ütleme, kui ma niimoodi, seesama, ma mõtlen, et siin nagu paralleele tuua, et mul on siin nii siis e-residentsuse kontekstis kui ka siis AI agentidele sellise digiidentiteedi lahenduse väljatöötamise kontekstis on üks ühisnimetaja on Taavi Kotka, et tema ka siin toob neid paralleele natukene selle nagu kõige alguse juures ka, et kui nad ei oleks välja öelnud, et 10 miljonit digieestlast, eks ju, et siis poleks keegi seda ära trükkinud ja poleks tekkinud diskussiooni ja ühesõnaga oleks mingi suva asi olnud, on ju. Ja mul on tunne, et täna nüüd ka selle sama agentide kontekstis see, et me kasutati sõna isikukood, on see, mis ajab nagu, eks ju, punasesse. Aga ta jälle nagu ta nagu lükkab midagi käima, ja ta lükkab ka nagu ütleme meie, kes me siis läheme seda projekti realiseerima, meie nina nendesse kohtadesse, kuhu me võib-olla ise ei oskaks vaadata, on ju, esimese hooga. Et selles mõttes mulle ikkagi väga meeldib see, et meile antakse agu ja tuld ja küsitakse, et meil täna ei ole kohe vastuseid anda, on ka fakt, aga et ta nagu on midagi nagu käima lükanud. Et iseenesest see idee on ju ringelnud ja on erinevad riigid tegelevad selle küsimusega, et kuidas nagu linkida ära inimene ja tema loodud masin, eks ju. Et ma tean, olen ka kuulnud, et Visa, Mastercard, nendel on sama teema, eks ju, et kuidas täpselt ära lingid selle, et kes on see nagu inimene, on ju. Nii et selle temaatikaga tegelevad paljud. Nüüd see, kuidas meie sattusime seda vedama, ta ongi selline, ütleme, et ta on selline natukene, ei teagi, kuhu ta jälle kukub, on ju, et minu praegune see projekti staatuse kontekstis on see, ma ei tea, mis see hea eestikeelne sõna on stakeholderite kaardistamise kontekstis, see on jälle meeletu, on ju, et aga mul on ikkagi põhilised mängijad kõik, eks ju, just digiülioluline nii õigusloome kontekstis kui ka siis digiriik, digi-ID, Riial on projekt Aruait. Meil on tõesti iganädalaselt me kohtume ja süngime, et kus keegi on ja mida saab nagu üks või teine kasutada. Loomulikult tuleb SMIT mängu, loomulikult tulevad mängu, kui me hakkame kasutuslugudest rääkima või niisugust nagu nii-öelda äripoolest, et e-äriregister, maksuamet, pangad, telkod, ühesõnaga see ring on nagu tohutult lai. Üks kriitika ongi olnud see, et aga mis see use case üldse on, et ega neid agente ju et justkui kõik nagu hirmutavad, et tuleb kohe hästi palju varsti, aga et kust nad siis tulevad, et nagu et ei paista seda kohta, kuhu nad maanduvad? No näiteks üks use case on nii, et üks e-resident ise ka, ta postitas mingi aeg tagasi LinkedIni, et lasi agendil enda ettevõtte aastaaruande ära esitada. Et ta ei loginud ise kordagi kuhugi sisse. Et agent käis pangas,
agent käis äriregistris esitatud. Et jah, ta käis meile demomas ka seda, on ju, ta küll tõesti näitas, et ta vajutas ise koodid, on ju, aga iseenesest sa võid ka luua agendi, et sa annad talle koodid, et no näiteks sa lood agendi, et otsi mulle mingisugust reisi, üliaktiivselt erinevatest kohtadest, on ju, täpselt minu tingimustele vastavalt ja osta sellel hetkel kohe ära ka. No, mis vahet siis seal on, et pangas ta teeb selle makse ära, ma ise vastutan sellest nagunii, kui ta nagu jura mulle kokku seda tagasi ei saa. See ongi see tegelikult know your agent, on ju, et tegelikult nagu see on, me ise näeme, et võib-olla sellise riigi jaoks, mis ei ole nii digitaalne, see ei ole probleem, aga meie jaoks on see oluline, kuna meie riik on 100% digitaalne, eks ju. Et jällegi võib-olla, ma ei tea, Taavi tõi ka mingisuguse näite kunagi EMT-s, eks ju, unise peaga vajutas mingisugust nuppu, on ju, tegi mingi vea ja seetõttu iseteenindusse keegi sisse logida ei saanud, kuni ta siis lasi jälle mingisuguse andmestiku uuesti jooksma ja läks tööle tagasi, eks ju. Et sa võid teha oma agendi loomisel ka mingi vea. No näiteks, et ma teen endale agendi, kes siis justkui peaks mulle tegema ainult mingisugust, ma ei tea, läheb minu pangakontodele sisse, mul on ka seal mingisugune üle 10 konto, on ju, lastekontod nii edasi, et et analüüsib mulle, kus on mingisugune võib-olla koht, eks ju, kus ma saaksin midagi paremini teha. No, aga kui tal nüüd siis tekib mingisugune oma mõte, on ju, või et ta on mul kogemata valesti kooditud või keegi häkib tasse, siis näiteks ta hakkab väikeste summade kaupa hästi kiiresti kandma mu kontosid tühjaks kuhugi. Ja jah, siis ma ütlen pangale, miks mu kontod tühjad on ja pank ütleb, no kas ise kandsid. No, mina olen seda nalja teinud, et kui sa lased makse optimeerida ja siis ta otsustab, et peaks Eesti kodakondsusest loobuma ja sind kuskile teise riiki kolima, et seal on parem maksusüsteem. See küll ei ole nii lihtne, seda ei saa online'is vist minu teada veel teha. Aga näitena see töötab suurepäraselt. Ja seesama, ütleme see välja käidud mõte ongi just see, et kuna meil on see toimiv infra ja see sama isikukoodi nii-öelda süsteem, mis praegu loodud on ju, et ta seal 8 peal tegelikult lähebki 8 peal tuleb ta ümber teha. Sest et siis saavad need, et 9-st edasi järgmisel sajandil sa ei saa teha 9 ja 0-ga algavat, eks ju. Et kuna ta seal peab nagunii ümber tegema, siis see 9 justkui on niimoodi nagu saadaval. Ma just tahtsin enne mõtlesin, et see 9 on ju vaba number, eks ole, et iseenesest seal ei oleks nagu no see probleemi. On hetkel see mõte tõesti, et et ma ei taha ajada kedagi ülipingesse sellega, sest et tõesti töö algab on ju praegu on ju ja nii seadusloome kontekstis, et ta tegelikult on ikkagi nagu selline, ütleme, õigusloome innovatsioon kindlasti ka sarnaselt e-residentsusele, et ta on nagu sarnane süsteem, et ei loodud e-residentidele eraldi registrit, eraldi koodi. Et e-residentidele anti meie enda isikukood, eks ju, teatud tingimustel. Ja nüüd see, et me agendile paneme selle nagu mingisuguse tähistuse märgise, Mõtsküla ütles, eks ju, kaelarihma, see on täpselt sama asi, et ma panen talle selle külge ja nüüd, kui mina soovin, et minu eest käivad minu agendid süsteemides sees, siis kui logib sisse 9, siis on võimalik süsteemil teha mingid piiranguid 9 logivale, eks ju, asjale, siis saadakse aru, nüüd on masin, aga ta kuulub Liinale või näed, nüüd tuli selline masin, mis kuulub Priidule või et jah, mina vastutan ja mina ise saan määrata talle õigusi, aga ka süsteem, ütleme, pank saab öelda, et ma ei tea, 9-ga algavad ikkagi üle 5000 euro ei tohi kandeid teha, on ju. Et on piirang peal. Mul on ikkagi tõusevad karvad turri selle 9 jutu peale. Miks ta peab siis 9-ga algama ja olema 11 märki pikk, et vahet ei ole, tehke mingisugune fancy asi, et pank peab nagunii arendust tegema. Aga kui peab aga ta peab väikse arenduse tegema. Kas ma tohin vahele segada? Minu meelest need pooled näited on pangandusega ja pangandus on see olemas. Selle nimi on PSD2 direktiiv, pangad toetavad juba seda. Mina login panka sisse, annan kellegile, seal on mõiste third party provider. Täna on see third party provider, jah, mingi teine makseasutus midagi. Annan õiguse oma kontolt kas mingit infot küsida või siis veel annan mingil hetkel ka õiguse makseid teha. Kas ühekordselt või regulaarselt. See kõik on olemas. Jah, see ei ole aga see standard on olemas tegelikult ja töötab üle Euroopa. See ei ole isegi Eesti keskne.
et noh, nagu third party provider võib olla sinu agent, sa pead sellele küll litsentsi ja sertifikaadi saama, aga siis kõik pangad on täna juba kohustatud seda toetama. Maksuamet mitte ja tõenäoliselt äriregister ka mitte, aga juba nagu enamus tegelikult sellest on olemas, et me natuke murrame peaaegu et lahtisest uksest sisse sellega. No jaa, aga ütleme, et aga kui sa seda third party, seal on ka ju ikkagi keegi inimene, eks ju, et noh, et sul Ei no täna selle mõte ongi, et sa saad anda teisele ettevõttele, kellel on mingi robot, kes käib näiteks sinu konto väljavõtet igapäevaselt kammimas või sellel on mingi kehtivusaeg, seal on kõik need õigused on paika, et ta käib iga päev sinu konto väljavõtet kammimas, teeb sealt mingi analüüsi, annab sulle tagasisidet või annab kellegile mingile krediidiandjale, kellele iganes analüüsi, mis iganes moodi sa usaldad seda, aga see kõik on täna juba tegelikult olemas ja kõik pangad juba mitu aastat seadusega on kohustatud seda nagu pakkuma ja ka pakuvad, et see tegelikult töötab. Väga olulise asja ka, et see vajab nagu litsentsi, et sa võid nagu litsentseerima ära enda selle no, softi. No aga äkki on hea, et noh nagu meie siin võib-olla nagu neljakesi oleme võimelised endale mingi agendi ehitama, aga enamus inimesed ikkagi tahaksid nagu sellist kohta, kus nad saavad selle agendi kuskilt poest osta või noh nagu piltlikult öeldes ja siis nad tahaksid, et selle agendi on sinna poodi pand keegi, keda tasub usaldada. Et midagi on nagu kindlasti vaja, aga võib-olla täna see litsentsi saamise või see auditeerimise kiht on natuke liiga paks ja see hõõrdumine seal on natuke liiga suur. Et seda nagu omandada, et lihtsalt OpenAI tõstab käed püsti, ütleb, et mind ei huvita see mingi väike Eesti panganduse värk. Ma arvan, et see kõik need ütleme, et see kõik meil alles siin tõusetub ja me saamegi hakata lahendama neid või mitte, et ega lõppkokkuvõttes, kui me vaatame sinna sisse ja noh, ma ei tea, kui kõik asjad on olemas ja ongi vaja lihtsalt nagu teha mingisugused seaduse muudatused näiteks, eks ju, et noh, et me ütlemegi, et ma ei tea, mingisugune token'i süsteem on ka nagu variant, on ju, ja me peame ta lihtsalt kuidagi nagu ära defineerima subjektina. Ma jälle ei taha, mitte mingit plaani pole muuta AI agenti isikuks või teda isikustada, et et see, ma just mõtlesin ka, et mõtle, kui tal oleks endal nagu päriselt raha, on ju, et ta ei ole ju kunagi haige, ta ei ole naist, meest, lapsi, on ju, ja hakkab siis nagu, ma ei tea, investeerima ja ühel hetkel nagu, ja kunagi ei puhka, ta ei käi isegi laadimas ennast, on ju. No aga ikkagi see number 9 tuleb siis. Number 9 on meist, meil on siin 174 aasta pärast on ju käes. Ja siis robotid ei liigu meil ringi siin nagu selles iRobotis või mis need Asima või raamatud on, eks ole. Sest tal on ka iskukoodi vaja, eks ole, tollel ajal juba võib-olla. Nii et agendikood on võib-olla parem sõna. Agendikood on hea sõna, jah. See on parem sõna, et või ütleme mingisugune tähis on ju, et millegagi me peaks või võiks on ju tähistada. Ja jällegi, et see siin ei tasu ka alahinnata ikkagi seda, et juhul kui me selle niimoodi ikkagi läbiräägitud, läbimõeldult ära teeme mingisugusel kujul. Et on see siis, ma näen, et mul on siin kõnes ka, eks ju, mul on Erik on selline neutraalne, Priit on nii mis asja, on ju, ja Martin on muidugi teeme, on ju, et see on selline hea nagu läbilõige sellest, kus me nagu üleüldse, et kuidas me sellega toimetame, on ju. Et siuke cautious ja huvitav on ja nii, eks ju, aga et issa mul läks nüüd mõte ära, ajasin siin jama. Ühesõnaga, et tegelikult nagu, et selle uudsuse või selle nagu jällegi, mis on ka ette heidetud meile, et me kellame enne, kui me tegelikult oleme selle sisulise töö ära teinud. Aga näiteks ütleme, teine osa minu tööst täna EISi juhatuse liikmena on tagada, et Eestit teatakse. Et meie ettevõtetel oleks võimalik leida äripartnereid, et neil oleks võimalik leida töötajaid, et neil oleks võimalik leida investeeringuid. Kui meid ei teata, siis meil sisuliselt meid pole olemas, eks ju, ja ongi, meil on erinevad uuringud, mis näitavad, et on madal tuntus. Kui meid juba teatakse, siis teatakse meid just nimelt innovatsiooni, digilahendust ja kõige selle poolest. Ja siis meist arvatakse hästi, aga just see tuntuse tõstmine ja mida me siis veel näeme, me näeme ajajoonel selline piike, et millistel hetkedel Eesti tuntus tõuseb. Et need on innovatsioonid või siis Ukraina sõda oli ka, eks ju, siis kui Kaja Kallasest Eestis sai selline kõneisik, eks ju, Venemaa küsimuses. Nii et Starshipi robotite ajal
kohe näed, eks ju, et on jälle üleval, on ju, ja et noh, seda ei saa alahinnata, seda nagu coolness faktorit, on ju, et tegelikult nagu noh, et panna siia seda võib-olla noh, sellist nagu spinni peale, mis tekitab huvi ja noh, meil tõesti, me näeme, meil on välispäringud sees uuesti noh, nii-öelda siis lihtsalt tulevad ise küsima meilt ja tahavad arutada teemalt ja me saame siin kõneisikuks ja seda ei saa alahinnata ka. Sellega ma olen igati nõus, mul lihtsalt vahel mulle tundub, et nii riigis kui ettevõtetes ka üritatakse teha nagu mitu sammu korraga, et noh, et ehitame mingi siukse raketi ja siis tahaks nagu tuhinat maha võtta, et oota, et noh, et teeme nagu väikse sammu kaupa ja siis itereerime. Ja nüüd see on see koht, kus mulle tundub, et ei tehta nagu seda piisavalt pikka sammu, et oota, et teeme selle isikukoodi kuidagi, paneme sinna külge ja siis hakkavad kõik, aga noh, et teeme siis juba korralikult. Ja mulle meeldis ka meie Discordi kanalis käis mingisugune diskussioon selle üle ja siis tehti nalja, et noh, et meil on füüsiline isik, meil on juriidiline isik, et noh, et siis võiks olla ka automaatne isik ja siis ongi, no ikkagi on isikukood, lihtsalt see on automaatse isikukood, mitte juriidilisel isikul on ka registrikood, eks ole, olemas. Jah, ei see noh, täiesti õige on ju, et tegelikult me teeme seda pikka sammu ka. Riia Aruaida projekt on täpselt see. Ma soovitan teda kutsuda Anni, kes juhib seda projekti ka saatesse, et nemad tõesti, nendel on 24-kuine projekt ja nad alustavad ühe väikse piloodiga, nad teevad täpselt seda nagu, mida sa täpselt ütlesid praegu ka on ju, et noh, et ja me et see praegune on selline tõesti, et ta on nagu kiire, meile tundub, et kiiresti lahendatav selle tõttu, et meil on see 9 seal noh, niimoodi olemas, on ju, aga see on hetkel nii, et ma tõesti võib-olla räägime uuesti aasta lõpupoole, et siis me oleme teinud analüüse, seda sisulist tööd jõudnud teha, et mis lihtsalt praegu hetkel veel on alles liiga toores. Kas see, mulle tundub nagu, et see isikukoodi analoogia, et kas me paneme nüüd 9 sinna ette või midagi, et see on natuke nagu selle fookuse ära tõmmanud, et noh, tegelikult on ju oluline seal taga, et see agent esindab mingit päris inimest, kellel on nagu päris isikukood. Et see peab seal kuskil sees olema ja on see token või mis see eestikeelne sõna on mingi pilet, mis on mingi lühiajaline. Tegelikult, et noh, see on nagu see tehnilise lahenduse väljavõtmine, et kuidas mina annan kellegile mingi piiratud kehtivusega, piiratud nagu õigustega pileti ja siis lihtsalt, et see pilet peab olema piisavalt standardiseeritud, et riigiasutused siis saavad seda vastu võtta ja teavad, et mina tahan teha. See, et seal piletis on 160 sümboline või mis iganes pikkusega nagu kood, see tegelikult on nagu väga väike detail, keegi ei vaidle ju selle üle, et milline on mingi baasi identifikaator kuskil nagu selles mõttes. Ja, see peab olema veel asju sees, sest seal on ka, et kes selle asja eest vastutab, et noh, kui sina-mina paneme agendi püsti, siis oleme meie vastutame, aga kui me nüüd kuidagi OpenAI-le ütleme, et kuule nüüd autendi ennast riigiga ära ja teeme seal mingisuguse token vahetuse, et ma saaks oma riigi asju küsida ChatGPT käest, on ju. Ja need andmed sealt kuhugi lekkima lähevad, noh, et siis peab ka sellepärast peab juba see selge olema, et selle päringu tegi agent, et siis saab seda trackida. Aga kes siis seal veel, kas sa tahad, et keegi siis võtab nagu paneb oma käe vahele või oma peapakule, et kui see agent midagi valesti küsib, et siis võite selle pea maha võtta. Sellist asja ei juhtu, nagu see nemad ei pane peapakule. Lõpuks ikkagi inimene võtab selle vastutuse, et seal ongi kuskil seal sees on minu isikukood, et mina autoriseerin seda kaadervärki nagu tegema selliseid päringuid. Minu makse deklareerima, minu äriregistri seda. Kui laseb, lekitab sinu asju, eks ole, siis ega riik ei ole, noh, riik on teinud kõik, mis nad teinud on, aga siis pead sina ise ikkagi minema selle OpenAI-ga kaklema, noh, mida ma ei tea, kas sa tahad teha või mitte, aga riik ei lähe ju jah, sinu eest kedagi kohtusse kaebama, sa ise pead siis selle kohtusse kaebama ja selle riski sa võtadki. Sest sellega ongi see probleem, et seal ei ole nagu sellist nagu õiget lubadust, et mida see teenus siis sinu jaoks teeb, ta teebki kõike ja see ongi probleem. Et kui pank ütleb, et nemad tagavad selle, et ülekanded on õigesti tehtud, kui ma teen Erik sulle, siis see ei tohi Martinile jõuda, eks ole, ja selle vea eest vastutab pank, kui see juhtub. Aga see on ju samamoodi, nagu sul on täna pangas kasutajatunnus, millel on limiitide piire.
mille sa saad määrata, et selles mõttes ja sa ise pead digiallkirja kinnitama, kui sa tahad seda muuta. Sa saad endale teha teise kasutajatunnuse, anna selle agendi kätte, kes saab ainult teha päevas 100 eurost makseid. Nii, aga kui ta nüüd selle makse teeb valele kontole, siis pank tõstab käed püsti, ütleb, et sa ise ju tegid selle valele kontole, eks. Ja samamoodi teeb seda, tõstab see LLM-id ja agenditootjad tõstavad käed püsti, et ju prompt ei olnud piisavalt täpne. Et kui nüüd, isegi kui mu prompt on, et kuule mul see sõber, kellega ma eile suhtlesin, et ole hea, tee talle makse, on ju. Et see nagu... Et fakt on see, aga kui sa seda usaldad selles mõttes, et see fakt on... Ega siin ju ükskõik, isegi kui sa sellele annad, ma ei tea, isikukoodi või mis iganes koodi, et see ju ei muuda seda natukene. See probleem jääb sinna sisse igaveseks. Ei, seda mitte. Kas sa usaldad seda või mitte? Et seal tekibki nagu see natuke enda tagumiku kaitsmise moment ka, et see pank saab öelda, et kuule, aga näed, see päring tuli sisse läbi sinu agendi, et vaata ise, mis sa tegid seal. Aga see annab... aga nii ongi, et kes siis seda agenti pakub, kas sina või pank? Ei, aga tegelikult pank ei paku seda kindlasti. Kui me suudame identifitseerida agendi, eks ole, et see mõnes mõttes annab küll nagu neid lisakaitseid püsti panna, eks ole, et okei, sinu agent läheb panka, teeb ülekande sõbrale, valib sealt 30 sõbrast ühe randomni, teeb ülekande, aga siis on seal näiteks viide 24 tundi. Mille jooksul, et kui sa avastad, et ikkagi läks valesti, siis see makse on nagu valmis, aga läheb läbi alles siis, kui on, ütleme, teatud aeg näiteks. Et annab nagu selliseid nagu lisapiiranguid ikkagi juurde teha, kui me tuvastame, et see makse on tehtud näiteks agendi poolt, on ju. Et sul on nagu see on tõenäoliselt funktsionaalsus, mida mõned pangad juba täna välja mõtlevad, isegi sõltumata nendest agentidest, et nende muude petturite kinnipüüdmiseks, et seda puhkepeatust või kuidas lahendatakse juba täna vist. Jah, et kui ma annan oma volituse näiteks Priidule oma asju pangas ajada, eks ole, et siis põhimõtteliselt ma ka ei tea, mis ta teeb seal, on ju. Ma usaldan teda. Aga see peaks olema umbes nii, et kui sa teed, ma ei tea, maksude maksmise agendi, selles mõttes, siis sa saadki anda selle volituse niimoodi, et see saab minu kontolt maksta ainult maksuameti kontodele. See nagu lahendus on ju väga selgelt piiratud õigused. Ükskõik milline agent, sa ei tee sellist agenti, kellel on nagu kõik õigused sinu eest teha. Või kui sa seda tahad, siis põhimõtteliselt me võime tagasi kerida sellele episoodile, kus me Open Claw'st rääkisime, et kus sa lased tal kõike teha nagu, et... Tärge laske. Või selle moraal. Aga nüüd me kaaperdame siin meie külaliselt täielikult selle vestluse. Ma lihtsalt niimoodi mõtlen, et kas ma saaks üles kirjutada kõike, sest et siis ma saan... pärast tagantjärgi kuulata. Ma lasen üle vaadata ja kuulata, et absoluutselt, aga need ongi nagu need on üliolulised vestlused kogu selle projekti kontekstis, eks ju, et mida me siin loodame pidada maha ja äkki tulete meile ka töörühmadesse, olete nõus panustama natukene, et siis... või teie kuulajad, et me peame selle süsteemi välja mõtlema ja et see sisend kõik jõuaks meieni, et minule võib otsa kirjutada ka, kurjasti võib ka kirjutada, et päriselt ma tahaks kõik läbi töötada, et oleks nagu kindel, et me oleme kõigele mõelnud. Väga hea, ärge lihtsalt neid isikukoodide juttu ajaga rohkem, see on et isegi kui ma saan aru, agendikood. Mina tegin seda nalja, et see marketing on nagu tähtis, et keegi peab ju kuidagi sellest rääkima, ja peaminister peab ka ütlema niimoodi, et vanaema ka aru saab, ja see isikukood ongi, see on agendi keeles või see vanaema keeles nagu API key põhimõtteliselt, et vahet, et ta ei saa aru mitte muffigi, kui sa ütled API key ja kui sa ütled isikukood, siis juba ta koidab midagi. Nii on jah, aga samast on tundlik ka, et see ongi see, et me keegi ei taha isikustada, eks ju, seda masinat, et see ei ole eesmärk, nii et aga võtame jällegi, võib-olla muidu ei oleks... juba seerianumbrid, see on lihtsalt põhimõtteliselt agendi seerianumber, mis ta muu on? Agendi seerianumber, jah. Saame teha sellise ajurünnaku, et mis see kõige õigem sõna oleks. Jah. Ja on ikka inimestel meeldib vaielda igast terminoloogiale ka vaata see. Ja sinna taha see projekt seisma jääbki, mitu aastat vaidlete, mis see sõna. Palun, mul on vaja siiski, et see liiguks.
No nii, ma arvan, et selle hästi terava ja kuuma teemaga me saamegi tänasele episoodile ka joone alla tõmmata, et kes siis tahab teemal kaasa rääkida, Algorütmi Discordi kanal endiselt ootab või siis kirjutage Liinale. Kuhu sulle kirjutada võib, me ei teagi. Töömeilil on kõige parem, aga võib ka Gmailil liina.vahtras@eis.ee või siis gmail.com. Kirjutage siis Liinale kõik mõtted, pange kirja, pikad esseed ja muud asjad on ka teretulnud tõenäoliselt, mis on teemakohased. Ja, aga tõesti, et selles mõttes, et kui meil on, et meil on seal projektil on nii-öelda erinevad need töövood, et üks on kindlasti see tehniline lahendus ja seal, kui on mõtteid ja abikäsi, siis tõesti, me oleme väga tänulikud. Et mina tahaks, mulle tundub, et see teema on igal juhul selline, kus on hästi palju erinevaid aspekte. Et me räägime nagu, ma ei tea, kõigest, et need agendid, kelle käest ma saan küsida, et mis mu laste nimi on, näiteks nimed on ju, et see ei ole nagu sama tundlikkuse astmega kui see, et kuule, mine tee nüüd makseid. Ja me paneme nagu kõik selle nagu ühte patta ja siin see tekitab nagu osaliselt probleem, et kes iganes seda käsitleb, siis see süstemaatilisus ja terviklikkus nagu on nagu teema, et me ei pea nagu, et siis sealt need vaidlused tulevadki, et kui ma mõtlen väga tundlikule use case'ile ja keegi teine mõtleb millelegi tühisele, kolmandale mingi juba olemasolev lahendus mõttes, aga et need ei ole nagu alati sama, et veidi on sellised õunad ja apelsinid. Väga nõus. Vot, aga ühesõnaga, tõmbab joone alla, tulge meie Discordi, kuulake järele eelmist episoodi siis paari aasta tagusest ajast ja kriitilist intsidenti, kui riigi avaldatavat podcasti ma julgen ka promoda, et minge kuulake siis mida Liina seal ka rääkis. Äkki mingit uut infot. Aitäh kuulamast ja me kuulmiseni taas järgmisel nädalal.